Эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон дӕр та хъӕздыг рауад цаутӕй, фӕлӕ адӕмы хсӕн дзырддаг чи ссис, уымӕй уал райдайӕм. Казахстаны президент Нурсултан Назарбаев йӕ хӕстӕ йӕхицӕй систа. Уый тыххӕй информацион агентадтӕ фехъусын кодтой цалдӕр сахаты размӕ. Назарбаев йӕ куыст ныуадздзӕн райсом, президенты хӕстӕ та уал рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Касым Жомарт Токаев. Казахстаны цӕры ирон адӕм дӕр. Цы хъуыдытӕ сӕм ис ацы ахсджиаг политикон цауы фӕдыл, куыд ӕнкъардзысты ныр сӕхи паддзахады цӕрӕг къаннӕг адӕмыхӕттытӕ? Ацы фӕрстытӕ радтам Казахстаны цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Кочиты Биркле Фатимӕмӕ. Цы нын загъта, уымӕ байхъусут. Уе зӕр хорз уӕд, ирон адӕм! Абон нӕ президент, Казахстаны президент Назарбаев Нурсултан Абишевич бадзырдта адӕммӕ ӕмӕ загъта, уадзы йӕ куысты бон. Радзырдта йӕ куысты фӕдыл цы скодта адӕмӕн хорздзинадӕй 33 азы мидӕг, уыдонӕн радзырдта. Нӕ экономикӕ куыд слӕудис йӕ къахыл, адӕм куыд хорз цард кӕнынц абоны бон. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ нын ракодта иууылдӕр цыдӕриддӕр йӕ зӕрдӕйы уыдис зӕгъӕн, уый. Ирон адӕм адӕмӕй чи цӕры Казахстаны, уыдон фӕсмон кӕнынц, кӕй ацыди президент Назарбаев, ууыл тынг фӕсмон кӕнынц. Уый тынг сиумӕйаг кодта ирон адӕмы дӕр ӕмӕ иннӕ адӕмты дӕр тынг бабаста сӕ кӕрӕдзиуыл. Ирон адӕм сты тынг стыр бузныг йӕ куыстӕй. Райсомы бон дӕр уыдзӕнис тынг дзӕбӕх, мах ӕй зонӕм. Йӕ бынаты чи уа, уый дӕр Назарбаевы политикӕйыл хӕст уыдзӕнис, уый. Адӕмы ассамблей дӕр скодта, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи фылдӕр уарзой ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хуыздӕр цӕстӕй кӕсой, цӕмӕй нӕм хӕст ма уа, цӕмӕй зӕрдӕбынӕй кӕрӕдзимӕ дзурой уыдон. Хорз изӕртӕ уыл ӕрцӕуӕд, дзӕбӕх бонтӕ уыл ӕркӕнӕд, нӕниз нӕ маст дзӕбӕх куыд цӕрат, ахӕм амонд уын Хуыцау раттӕд. Уӕллӕй, ӕнӕаивгӕ хъуыддаг чи каст адӕймагмӕ, уый дӕр аивта. Нурсултан Назарбаев Казахстаны сӕргъы уыдис 30 азы чысыл цухӕй. Цӕй, Хъаспийы денджызы фӕстӕ хабӕрттӕй фӕстӕмӕ нӕхи Ирыстонмӕ, Ирыстоны армытъӕпӕнмӕ рахизӕм. Ӕрӕджы социалон хызӕгтӕ байдзаг сты алыхуызон дам-думтӕй. Адӕм разыйӕ нӕ баззадысты паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ы ног ӕвӕрд кафтӕй. Цавӕр уыд, куы бафӕрсат, уӕд Ламбада. Зындгонд ансамблӕй фыццаг хатт равдыста мартъийы райдиан Ирон театры сценӕйыл. Критикӕ сыл алырдыгӕй ныккалд. Уый цавӕр ӕнахуыр кӕфтытӕ сты, цӕмӕн хъӕуынц ахӕм митӕ академион ансамблы репертуары? Ацы ныхӕстӕ уыдысты сӕ тӕккӕ фӕлмӕндӕртӕ. Иннӕтӕ та сӕ театр Амыранимӕ абарстой. Уыдоны дӕр къахы бын нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ аивадуарзджыты, нӕ республикӕйы культурӕйы кусджыты зӕрдӕмӕ хъӕлдзӕг ламбадӕ нӕ фӕцыд. Ӕппӕт уыдонимӕ разы нӕу сфӕлдыстадон къорды аивадон разамонӕг Тедеты Руслан. Цӕмӕн цымӕ? Ацы ӕвӕджиауы тыхт къуыбылой райхалынмӕ йӕ ныфс бахаста ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Абон у нӕ студийы уазӕг ӕмӕ йе рмӕгыл куыд куыста, уый нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Феликс, дӕ хорзӕхӕй, мидӕмӕ нӕм рахиз ӕмӕ ма нын зӕгъ, ацы ӕрмӕгыл бакусыны хъуыды дӕм куыд разынд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ социалон хызӕгты се ппӕт дӕр ныртӕккӕ уӕлдайдӕр фӕсивӕд фӕбадынц ӕмӕ ӕз дӕр ӕй федтон ацы ӕрмӕг социалон хызӕджы ӕмӕ мӕм диссаг фӕкасти, ома зӕгъын, академион ӕмӕ мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны хӕзна аивадон къорд, зӕгъын, ахӕм ӕвзӕр ӕмӕ ӕбуалгъ ныхӕстӕ цӕмӕ кӕнынц уыцы къорды тыххӕй. Мӕ зӕгъын ӕй райхалон, зӕгъын, уыцы къуыбылой. Цымӕ цы рцыди, ӕцӕгӕйдӕр ахӕм кафт у ӕви нӕ? Ӕмӕ афарстон. Бакӕсӕм ма йӕм иу хатт нӕ режиссерты курӕм, равдисут ма нӕ экраныл. Хъӕлдзӕг ламбада, куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ. Ӕз дӕр ӕркастӕн социалон хызӕгтӕм ӕмӕ дзы федтон алыхуызон хъуыдытӕ. Уӕдӕ культурӕйы кусджытӕ дӕр разыйӕ нӕ баззадысты ахӕм аивадӕй, раст у? Культурӕйы кусджытӕ разыйӕ нӕ баззадысты, фӕлӕ Алан аивадон разамонӕг мын ӕй куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уый ацы кафт нӕй репертуары, къорды репертуары. Уый уыди лӕвар сылгоймӕгтӕн. Сылгоймӕгтӕ ӕппӕтдунеон бон бӕрӕг кодтой ӕмӕ стӕм мартъийы концерты равдыстой ахӕм хуызы. Ӕнахуыр кафт у ӕви нӕ, уый уый ӕндӕр фарста у, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр сӕ фылдӕр адӕмӕн сабухтой, ома, дам, академион ӕмӕ дунеон хъуыстгонд ахӕм къорд хъуамӕ йӕ сӕрмӕ ма хӕсса ахӕм кӕфтытӕ кӕнын. Ӕмӕ уыдис дзы, йӕ сӕрыл чи рахӕцыди, уыдон, фӕлӕ уыдон стӕмтӕ уыдысты. Ӕмӕ Тедеты Руслан ансамблы аивадон разамонӕг та цы зӕгъы? Тедеты Руслан, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ къорды сӕрыл рахӕцыди мӕ уыцы кафты сӕр, ома уым уым бынтон дын ӕй иууылдӕр нӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, Бертӕ, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дын ныртӕккӕ нӕ рахъӕр кӕндзынӕн, фӕлтау бакӕсӕм. О, раст зӕгъыс, бирӕ дзурынӕй иу хатт бакӕсӕн хуыздӕр у, табуафси, нӕ уацхӕссӕг нын цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм. Ӕнаддзинад, ӕнахъинон ӕмӕ ӕнӕпрофессионалон кафт. Ацы эпитеттӕй схорзӕхджын кодтой Адӕмты хӕлардзинады ордены номхӕссӕг паддзахадон академион ансамбль «Алан-ы» минӕвӕртты. Адӕм сӕ маст ракалдтой социалон хызӕгты. Фыццаджыдӕр сӕ ахастдзинад равдыстой хъазӕн хуызы ӕвӕрд миниатюрӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы хъуыстгонд кусджытӕ. Фыццаг банхъӕлдтон, цыма Амыраны концертӕй скъуыддзагмӕ кӕсын, афтӕ. Уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кодта. Аивад нӕ, фӕлӕ ӕбуалгъдзинад. Адӕмты хӕлардзинады паддзахадон ордены ансамблӕй хъазӕнхъул сарӕзтой. Уӕрӕсейы сгуыхт артист Плиты Нодары дӕр кафт дисы бафтыдта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хуыздӕр уаид, се ргом кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм куы аздахиккой, уӕд, ома национ кӕфтыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ахӕм репертуаримӕ, дам, ансамблы фидӕн тӕхудиаг нӕу. Ӕрцӕрын нӕ кодтой Саламбадӕйӕ, сӕхиуыл кӕм нӕ кусой, уым цавӕр фидӕн хъуамӕ уа? Сӕ профессионалон ӕмвӕзад заууатмӕ рцыд. Цӕугӕ дӕр сӕм нӕ кӕнын. Нымад та дзы дӕн аивадон разамонӕджы ассистентӕй. Уӕвгӕ мӕн фӕрсгӕ дӕр ничи кӕны, ӕмӕ дзы вӕрынц алыхуызон ламбадӕтӕ. Карз ныхӕстӕй Фейсбукы аивадон къорд ныссӕста режиссер Хъӕрджынты Изабеллӕ дӕр. Кафт схуыдта ӕнӕуагдзинад ӕмӕ ӕгъдаухӕлд. Мызд ӕмӕ паддзахадон ном райсынмӕ сӕ алчидӕр сӕрӕн куы у, авд хохы сӕрты дӕр ахиздзысты. Хъуыддаг аивадмӕ куы рцӕуы, уӕд уымӕ та кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Адӕмон академион къордӕй хынджылӕггаг сарӕзтой. Амранимӕ дӕр сӕ абарӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уым кусынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Цы федта, уымӕй разыйӕ нӕ баззад хореограф Кокайты Алан дӕр. Мӕнӕн уый мӕ зӕрдӕ нӕ хъӕлдзӕг кӕны, уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ номдзыд ансамбль мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ культурӕ размӕ кӕна, ӕвдиса. Ансамблы артисттыл цъыфкалӕн ничи кӕны, стӕй мӕн ӕз фыццаг уый раст нӕу. Ома, ныхас дӕр дзы нӕ ер мӕхимӕ абаргӕ нӕ, ӕз никуы, ӕз мӕ разамонӕгӕн загътаин мӕ хъуыды, ӕз нӕ кафдзынӕн ахӕм кафт. Ныхас дӕр дзы нӕй, ӕртӕккӕ хореографы куыст у тынг зын, зын куыст. Ӕмӕ дзурын ӕнцон у, ома мӕнӕ уый у взӕр, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕз, зӕгъгӕ, хуыздӕр сывӕрин. Ныхас ууыл нӕ цӕуы, уымӕй раст иуылдӕр бамбарӕнт. Ныхас ууыл цӕуы, мӕ нӕ аивад ӕмӕ нӕ номдзыд ансамбль «Алан» хъуамӕ ӕвдиса дӕнцӕг уа, дӕнцӕг ӕрхӕсса кӕстӕр фӕлтӕрӕн, кӕстӕр фӕлтӕры ансамбльтӕн, нӕ республикӕйы ансамбльтӕн уа дӕнцӕг. Мӕ ахӕм дӕнцӕгӕй Хуыцау бахизӕд. Сойджын эпитеттӕ чи нӕ бавгъау кодта, ахӕмтӕ чысыл нӕ разынд. Кафт чи нӕма федта, уый ӕнцонтӕй рацагурдзӕн интернеты тыгъдады. Кафты фӕстӕ чи ӕмдзӕгъд кодта, чи та йӕ хӕдахуыр къорды архайдимӕ барста. Уӕвгӕ се ппӕт иу хъуыдыйыл хӕст не сты. Репертуарон ногдзинады фарс чи рахӕцыд, уыдон кӕд стӕмтӕ сты, уӕд сӕм ис сӕхи цӕстӕнгас. Сӕ иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Руслан. Кафт сӕвӕрынмӕ цы сразӕнгард кодта, зӕгъгӕ йӕ бафарстам. Мах фӕндыди бафӕзмынын мӕнӕ ӕртӕккӕ адӕм, мӕнӕ цуаны бӕсты фӕцӕуынц, йӕ ном хуыйны цуанон кафт, цуанӕттӕ. Цуанмӕ цӕуынц, цуаны бӕсты кӕдӕмдӕр рацӕуынц, фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынц, мӕ сӕ сӕ устӕм феппӕлынц. Ӕз уым уыдтӕн, уый марынмӕ хъавдтӕн, мӕм нӕ рауади, мӕн афтӕ. Фыццагдӕр уыцы кафт мах программӕйы нӕ сӕвӕрдта, мах ӕй сӕвӕрдта ӕрмӕст бӕрӕгбонмӕ. Цӕмӕй куыддӕр хъӕлдзӕг уа, разнообразнейдӕр уа. Адӕм та нӕ бамбӕрстой, уымӕн ӕмӕ йӕ систой сценӕйы. Уый построили. Постройкӕ скодтой, кӕйдӕр ӕй хъӕуы, нӕ зонынц, кӕй хъӕуы. Атмосферӕ коллективы хорз у, мӕнӕ чи куыста, уыцы кафт чи куыста, адонӕн тынг зын у, сӕхимӕ дӕр нырма не рцыдысты. Ахӕм сӕ фӕкодтой, фӕчъизи сӕ фӕкалдтой, уыцы чъизи калын нӕ хъӕуы. Ӕз ын афтӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ афтӕ нӕ фыссынц, мӕнӕ ирон адӕм алантӕ стӕм. Алайнаг адӕймаг, мӕ ирон адӕймаг, сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, ахӕм дзыхӕй, чъизи дзыхӕй хъуамӕ фыссай исты. Адӕмон кӕфтыты паддзахадон академион ансамбль «Алан» Ирыстоны кад дунейыл раджы айхъуысын кодта. Номдзыд къордӕн 1938 азы бындурӕвӕрӕг уыдис Кокойты Тӕтӕрхъан. Уӕд уал фылдӕр заргӕ кодтой. Кафты ансамбль ссис 1966 азы. Дыууӕ азы фӕстӕ йӕ сӕргъы рлӕууыд Уарзиаты Хадзысмел. Уӕд къордӕн радтой йӕ абоны ном дӕр. Ӕнӕмӕнг йӕ фырт Уарзиаты Сосланмӕ дӕр ног кафты тыххӕй хабар байхъуыст. Йӕ ныхас карз ахастимӕ уыд. Хӕцӕг уыдзӕн цыбыр. Хӕрзмыггаг бӕхы хуымӕтӕг уӕрдоны ифтындзӕн нӕй, уый у уырыссагау куыд зӕгъон кощунство. Ӕмӕ афтӕ чи скодта, уый равдыста хӕрзмыггаг бӕхӕн йӕ бон кӕй ницы у. Йӕ равзӕрдӕй абоны онг ансамбль гастрольты зӕххы къорийы цы ран нӕ басгӕрста, ахӕм нал баззад. Ӕнцондӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕдӕм нӕма фӕхӕццӕ, уый зӕгъӕн у. Кафджыты схорзӕхджын кодтой бирӕ ӕппӕтдунеон фестивальты майдантӕй. У Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурсты уӕлахиздзау. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ ног фӕлварӕн дӕр уымӕн бынтон нӕ фӕрӕстмӕ адӕмы цӕсты. Торчынты Бексолтан, Карсанаты Галинӕ, Плиты Нодар, Байаты Альбинӕ, Калоты Земфирӕ, Туаты Ирбег ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон ирыстойнаг къордӕн дунейы скодтой стыр ном. Ныртӕккӕ къорды ис 74 адӕймаджы. Фӕлтӕрдджын артисттӕ ӕмӕ ӕрыгон кафджытӕ. Сӕ алы фезмӕлдмӕ дӕр сын цӕстыгагуыйау кӕсынц канд сӕ концертуарзджытӕ нӕ, фӕлӕ аивады куырдадзы сӕ фарсмӕ чи ис, уыдон дӕр. Аланы репертуар хъӕздыг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ у, ис дзы 35 кафтӕй фылдӕр. Ламбадӕйы хъазӕн хуызы фӕнд кодтой сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ балхӕнын сӕ бӕрӕгбоны. Кӕд сын бынтон нӕ рауад, уӕддӕр фаг ӕфхӕрд баййӕфтой. Чи зоны, куыд артисттӕ, афтӕ фаухӕсджытӕ дӕр сӕхицӕн скӕной аккаг хатдзӕгтӕ. Йӕ куыст адӕмы цӕст кӕмӕн хъуамӕ рӕвдауа, йӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ чи хъуамӕ ӕлхӕна, уый хъуамӕ лӕмбынӕг кӕса йӕхимӕ. Адӕмы бӕрны бацӕуын тынг зын у. Адӕмы цӕсты хи бафтауын дӕр афтӕ. Брытъиаты Феликс, Каджаты Алыксандр, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Кӕд ансамбль «Алан» адӕммӕ нӕ национ культурӕ кӕфтыты хуызы хъуамӕ хӕццӕ кӕна, уӕд Стыр Ныхас та уыцы куыст кӕны фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнгӕйӕ. Абон дӕр та Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты уӕнгтӕ фембӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы хистӕр кълӕсты чи ахуыр кӕны, уыцы чызджытимӕ ӕмӕ сӕ мадӕлтимӕ. Ӕрныхас кодтой, цавӕр хъуамӕ уа ӕцӕг ирон чызг, йӕхи хӕдзары, стӕй уӕд ӕхсӕнады дӕр куыд хъуамӕ дара, цавӕр домӕнтӕн хъуамӕ дзуапп дӕтта йӕ уӕлӕдарӕс ӕмӕ ма ирон ӕгъдаумӕ цы фӕрстытӕ хауы, уыдоныл се ппӕтыл. Ахӕм фембӕлдтытӕ Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитет арӕх саразы. Комитеты уӕнгтӕ вӕййынц куыд горӕты, афтӕ районты скъолаты, техникумтӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Хетӕгкаты Къостайы номыл скъолайы дӕр сӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ уазджытӕн фольклорон равдыст зиууӕттӕ дӕр бацӕттӕ кодтой. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры хсӕн цымыдисаг ныхас бацайдагъ. Чызджытӕм разынд фарстатӕ дӕр. Ам сты стӕм фарӕстӕм къласы чызджытӕ, уыдонӕн сӕ ныййарджытӕ, нӕ скъолайы комитеты уӕнгтӕ иууылдӕр ам сты ӕмӕ абон дзурдзысты Ёсы хабӕрттыл чызг хъуамӕ цавӕр уа, мӕм афтӕ кӕсы, ууыл абон тынг дзурын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ бирӕ чызджыты ферох и, чызджытӕ сты уый. Ӕмӕ чызг хъуамӕ куыд уӕздан уа, чызг хъуамӕ йӕхи куыд дара, кӕмфӕнды куы уа, уӕддӕр, цы хуызӕн дзаумӕтты хъуамӕ цӕуа уӕлӕдарӕсы. Хорз хабӕрттыл абон дзурдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн, стӕй ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ уый у хъӕугӕ хабар. Уӕвгӕ, Иринӕ раст загъта, ӕцӕгӕйдӕр, ныртӕккӕйы чызджытӕ сӕхи куыд дарынц, уый арӕх раппӕлинаг нӕ вӕййы. Райсӕм та социалон хызӕгтӕ дӕнцӕгӕн. Хатгай дзы иуӕй-иу чызджыты къамтӕм куы ркӕсай, уӕд адӕймаджы цӕсгом ссудзы. Ӕмбарут ӕй, цӕй кой кӕнын, уый. Бирӕтӕм нал хъары рӕсугъддзинад ӕндӕр хуызы дӕр ӕвдисӕн кӕй ис. Чызгыл уӕздандзинад, ӕфсар ӕмӕ ӕгъдаудзинадӕй хуыздӕр цы хъуамӕ сфидауа? Нӕ фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон мах, ӕрыгӕттӕ, нӕхӕдӕг куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд чи? Ахъуыды кӕныны аккаг у ацы хъуыддаг, мах та уал рахизӕм нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Бердскы театралон архайджытӕ ӕмӕ артисттӕ сарӕзтой комкоммӕ бастдзинад Дзӕуджыхъӕуимӕ, цӕмӕй иумӕйагӕй аныхас кӕной Хуыгаты Георы сфӕлдыстады тыххӕй. Бынӕттон театралон архайджытимӕ Хуыгаты Георӕн уыд фидар бастдзинад. Зындгонд режиссеры аивадыл та ногӕй ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы хӕлардзинады хӕдзары. Архайдтой дзы театры минӕвӕрттӕ, драматургы хиуӕттӕ, йӕ чызг ӕмӕ йӕ бинойнаг. Ӕрымысыдысты Хуыгаты Геор ирон театралон аивадӕн цы стыр хӕрзты бацыд, уый тыххӕй. Мысӕн бон дӕр ӕй зӕгъӕн нӕй, уый тыххӕй ма куыддӕр Георгий Доментьевичы тыххӕй ныхас райдайы, афтӕ йын йӕ хорздзинӕдтӕ адӕм ӕрымысынц, куыд хорз адӕймаг уыди, куыд рӕсугъд адӕймаг уыди, куыд дзӕбӕх фыста ӕмӕ адӕмимӕ куыд куыд рӕсугъд куыста. Ӕмӕ абон ӕрӕмбырд стӕм Бердскимӕ нӕм ис мӕ ныртӕккӕйы уынут ахӕм равдыст, комкоммӕ равдыст ӕмӕ нӕ зӕрды ис мӕнӕ бацамонын, равдисын уыцы адӕмӕн, кӕдон ӕй нӕ зыдтой Георы. Хуыгаты Геор бирӕ азты фӕкуыста Цӕгат Ирыстоны театралон цӕдисы сӕрдарӕй. Ныр уыцы бӕрнон куыст кӕны йӕ хъомылгӕнинаг Гуыбиаты Хъазыбег. Йӕ ахуыргӕнӕджы ӕрхъуыды кодта ӕмӕ йӕ диссаджы ӕгӕрон курдиатимӕ йын базонгӕ кодта нӕ уацхӕссӕджы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма нын радзырдта сӕрмагонд фестиваль Бердскийы тыххӕй дӕр. Абон Хӕлардзинады хӕдзары цы мадзал сарӕзтой, уый тыххӕй дӕ бон цы у зӕгъын? Абон ам сарӕзтой телемост Бердскимӕ, сама Бердскимӕ. Бердскы цардис Петр Барбашов. Ам хӕсты заман чи фӕмардис. Ӕмӕ ам йӕ номвӕрӕн куы гом кодтой, кӕд ма хъуыды кӕныс, уӕд ссыдысты уырдыгӕй уазджытӕ. Йемӕ куы федтой сӕ ӕмзӕххонмӕ сӕ цӕст дарынц, куыд ӕй хъуыды кӕнынц. Уӕд сӕхимӕ куы ацыдысты, уӕд загътой, ӕмӕ мах дӕр исты бузныг зӕгъӕм нӕхирдыгӕй. Ӕмӕ историк ахӕм баййӕдтой ӕмӕ ссарӕм зындгонд адӕмы. Мӕ дунейы зындгонд ирӕтты ссардтой, мӕ сӕ иу уыдис Георгий Демьянович Хугаев. Ӕмӕ абон йӕ сӕрыл нӕ фембӕлд. Кӕд ӕй федтай, уӕд йӕ бинойнаг дӕр ам ис, йӕ чызг дӕр ам ис, Мӕскуыйы дӕр нӕм ссыдис уазӕг, СТД-йӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕ сты, Георгий Демьянович СТД-йы сӕрдар уыдис. Ӕмӕ Йой фӕдыл ссыдис ӕмӕ йой фӕдыл абон не мбырд. Казбек Соломонович, ды куыд актер ӕмӕ куыд Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар ӕмӕ куыд Георгий Доментичы хъомылгӕнинаг, дӕ бон цы у зӕгъын дӕ ахуыргӕнӕгӕй? Георгий Дементьевичы тыххӕй дзурын куы байдайӕм куыд режиссер, куыд адӕймаг, куыд руководитель, уӕд нын, ӕвӕццӕгӕн, уый эфиры рӕстӕг фаг нӕ уыдзӕнис. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн цыбырӕй. Уыдис тынг уӕздан, куырыхон, стӕй профессионал. Мӕнӕ кӕй хонынц профессионал, стыр профессионал. Мах Мӕскуыйы куы цыдыстӕм, уӕд фыццаджыдӕр Георимӕ куы фембӕлдыстӕм, уӕд йӕ фӕстаг бонмӕ куыстон йемӕ. Бирӕ пьесӕты хъазыдыстӕм, сӕ нымайын куы байдайӕм, уӕд Санаты Семы хъазтӕн, Санаты Семы, Чепты Чепенайы хъазтӕм, Чепенайы ӕмӕ афтӕ дарддӕр ӕмӕ дарддӕр. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ма афтӕ куыддӕр хъулон уарзтӕй уарзта. Ӕмӕ-иу фӕс репетици дӕр-иу дуар байгом кодта ӕмӕ дӕлӕмӕ рахъӕр кодта: Губи, уӕлмас у. Мӕ ссыдтӕн, мӕ сбадтыстӕм ӕмӕ ныхас кодтам. Йӕ ацӕуыны йе цӕг дунемӕ куы ацыдис, уый размӕ дӕр цалдӕр боны йеддӕмӕ нӕ баззадис. Мӕ ӕрбадзырдта ӕмӕ дам, Хъазбег ӕрбацӕуӕд. Мӕ ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕ чызг Наташӕимӕ кӕрты бадтыстӕм, ай креслойы бадтис, мӕ куыддӕрид Тайрас Мартӕ кӕм аразы ис. Ӕмӕ ныхӕстӕ кодтам, аивад куыд хъуамӕ уа, куыд хъуамӕ цӕуа размӕ театр, цӕмӕй йӕ бынат ма лӕууа. Мӕнмӕ театр у организм, мӕ ӕппынӕдзух куы нӕ куса, уӕд йӕ бынаты лӕууы. Уый тыххӕй ныхӕстӕ кодтам. Мӕнӕн куыд актерӕн уый тынг бирӕ, тынг, тынг бирӕ мын радта. Дӕумӕ гӕсгӕ Георгий Доментич фылдӕр драматург уыди ӕви куыд уӕддӕр режиссер, куыд дӕм кӕсы? Уыцы фарста бирӕтӕ дӕттынц. Ӕмӕ уыцы фарстайӕн дзуапп нӕй. Уымӕн ӕмӕ куыд режиссер дӕр ӕмӕ куыд драматург дӕр уыдис тынг зындгонд, тынг. Тынг йӕ спектакльтӕ Мӕскуыйы цал хатты уыдыстӕм, на дне горки куы хъазыдыстӕм, уӕд уым уыдис фестиваль урсаг театрты хсӕн хъазыдыстӕм. Мӕ спектакль куы федтой, дисӕй мардысты, чи дам ӕй сӕвӕрдта. Мӕ куы базыдтой Георгий Мишма. Он входил в десятку лучших режиссеров, стӕй лучших драматургов. Тынг, он тынг уыдис, тынг зындгонд адӕймаг. Дӕ бон фестивалы тыххӕй цы у зӕгъын ӕмӕ цавӕр ӕвӕрӕн хӕссы уыцы фестиваль нӕ Цӕгат Ирыстоны аивадмӕ? Фестиваль, ацы фестиваль ӕрхъуыды кодта Георгий Деменч, уӕды президент Дзасохты Александримӕ, Александримӕ уӕд. Тыхст рӕстӕг уыдис 90-е годы, уӕхӕдӕг ӕй зонут, уӕд паддзахад дӕр зын уавӕры уыдис, адӕм дӕр зын уавӕры уыдысты. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой ахӕм фестиваль, цӕмӕй мӕнӕ Кавказы цыдӕриддӕр адӕм цӕрынц ӕмӕ цыдӕриддӕр театртӕ сӕм ис, уыдон, дам, хъуамӕ ӕрцӕуой. Ӕмӕ, дам, кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзи фыццаджыдӕр базоной, ӕмӕ, дам, кӕрӕдзимӕ хъӕрмудӕй цӕрой. Мӕ сӕр рауадис. Рауадис фыццаг фестиваль дӕр, дыккаг фестиваль дӕр. Стӕй ацы фестивальмӕ райдыдтой сӕм канд Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр кастӕй. Канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма нӕ фӕсарӕнты дӕр, фӕсарӕнтӕй райдыдтой цӕуын. Уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ иу фестивалӕй иннӕ фестивальмӕ хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кодта. Ӕмӕ нӕм чи цыдысты, тынг, тынг зӕрдӕргъӕвдӕй нӕм цыдысты. Тынг уарзтой ацы фестиваль. Ныр дӕр ӕй уарзынц. Ацы аз дӕр кӕнӕм фестиваль. Ай уыдзӕнис ӕстӕм хатт. Ӕстӕм хатт уыдзӕнис. Рӕстӕгӕй та бӕлвырд мӕнӕ мартъийы вӕййы, нӕ? Алы аз дӕр. Алыхуызон. Мартъи дӕр вӕййы, ноябрь дӕр вӕййы, сӕрды дӕр вӕййы. Йӕ ацы аз кӕнӕм мах ноябрь. Ноябрь кӕндзыстӕм. Аивадуарзджытӕн се ппӕтӕн дӕр ис фадат ӕрбацӕуын ӕмӕ байхъусын? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ чысыл ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Иугӕр чысыл раздӕр нӕ егъау экраны хуысӕй спайда кодтам, уӕд та йӕм ныр дӕр раздӕхӕм. Равдисдзыстӕм та уын дзы социалон хызӕгты чи апарахат, ахӕм кадртӕ. Чтобы это озеро забрать, вот только так. Да никто его не А он боится, понимаете как, что его сейчас увидит Битаров, что его начнут завтра прессовать здесь и так далее. Правильно. Что вы первый раз в жизни родились? Бӕлвырдӕй чи ӕмӕ цӕуыл хъаугъа кӕны, уый зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ адӕмы ныхӕстӕй куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сты цӕгатирыстойнаг кӕсаг ахсджытӕ. Хъӕлӕба кӕнынц Бехъаны цады уӕлхъус. Ныры заман цӕхгӕр ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ныхас арвӕрттывдау ахӕлиу вӕййы адӕмы хсӕн ӕмӕ та ныр дӕр афтӕ рауад. Ацы цад, дам, баудзӕн хицӕн адӕймаджы ӕмӕ кӕсагахсджыты уый азмӕста. Айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодтой, фӕлӕ цады ног хицау суӕвинаг чи у, уый бацагуырдтой. Сӕхи цӕттӕ кодтой карз ныхасмӕ, адӕмы исбонмӕ цӕмӕн ӕвналыс, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы ӕбӕрӕг адӕймаг нӕ фӕзынд. Уымӕ гӕсгӕ адӕмы бахъуыд сӕхи хсӕн быцӕу кӕнын. Нӕлгоймӕгтӕ сӕхиуыл тызмӕгӕй дзурынӕй нал ауӕрстой. Иуы дзы бафӕндыд Иуы дзы бафӕндыд уӕлдӕр хицауадмӕ сӕрмагонд фыстӕг дӕр арвитын. Куыд уынут, афтӕмӕй цады былмӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Афтӕ сызнӕт сты, ӕмӕ кӕд ног хицау ис доны бӕрцуатӕн, уӕд чи зоны хуыздӕр у, кӕй нӕ фӕзынд, уый. Ӕндӕр ӕй мӕстджын адӕм доны дӕр баппӕрстаиккой. Ныр домынц, цӕмӕй сын сӕ хъуыддагмӕ исчи ркӕса. Ӕвӕццӕгӕн уал уыдзыстӕм нӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕфӕнды ацы хъуыддаг ноджы бӕлвырддӕрӕй равзарын. Кӕд ӕмӕ нын куыд рауайдзӕн, уый нӕ бон зӕгъын нӕма у. Арӕх афтӕ вӕййы ӕмӕ телефоны камерӕйы цур хъӕддыхӕй йӕ фӕдыл чи фӕдзуры, уый телекомпанийы уацхӕссӕджы цур дзурынмӕ нал фӕарӕхсы. Цӕвиттон, чи кӕсаг ахсыныл тыхсы, чи та ног зонындзинӕдтыл цуан кӕны. Сывӕллӕттӕй зӕгъӕм, сӕ пайдайӕн Цӕгат Ирыстоны сфидар кодтой полилингвалон ахуырадон программӕ. Райдыдтой рӕвдауӕндӕттӕй. Сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн бон иронау куы дзурой, уӕд сӕхи ӕвзагыл тагъддӕр фӕцалх уыдзысты. Уыцы фӕрӕз знон, мыййаг, не рхъуыды кодтой. Йӕ хъомысыл ахуыргӕндтӕ рагӕй дзурынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ полилингвалон ахуырад сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ фылдӕр кӕны, фӕлӕ ма сын сӕ миддуне дӕр хъӕздыгдӕр кӕны. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уал бафтыд сӕ къухы полилингвалон системӕйы кусджытӕн ӕмӕ иннӕтӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Абон Брытъиаты Феликс йӕхи кусынӕй амардта, уымӕн ӕмӕ та ацы ӕрмӕг дӕр уый бар бакодта. Ацы сабитӕ сты Хъӕдгӕроны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кӕстӕр къорды хъомылгӕнинӕгтӕ. Ам ныр афӕдзы рдӕг сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын ӕмӕ аргъӕуттӕ дзурын сабитӕн нырма зынтӕй уайы, фӕлӕ тынг архайынц. Уый та у сӕйрагдӕр, зӕгъы Есиаты Ритӕ. Хъомылгӕнӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, саби хъуамӕ ирон ӕвзаг хъуса арӕхдӕр. Диссаг у, фӕлӕ хъӕуты дӕр ацы хъуыддаг ахсджиаг у. Фарон фӕззӕджы кусын куы байдыдтам йӕ сывӕллӕтты къордимӕ, уӕд схъуыды кодтон, хӕр ирон хъӕуы мидӕг цӕмӕ хъӕуы полилингвалон системӕ, ӕскӕнӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы, кӕм ис фылдӕр уырыссаг сывӕллӕттӕ, кӕм адӕм сывӕллӕттӕ нӕ дзурынц иронау хорз, мах сывӕллӕттӕ хорз куы дзурынц. Фӕлӕ куы байтыдтон семӕ кусын полилингвалон хабӕрттыл, уӕд рабӕрӕг, мӕ зыдтӕн рӕдыд. Сывӕллӕттӕ кӕд ӕмӕ уырыссагау зонынц хуызтӕ, сырдты нӕмттӕ, хӕдзарон дзаума, иронау нӕ дзырдтой. Кӕстӕр къорды сабитӕ кӕд нырма рӕвдауӕндонмӕ хӕрзчысыл рӕстӕг цӕуынц, уӕддӕр бӕрӕг у сӕрмагонд ахуырады хъомыс. Полилингвалон системӕ кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ацы куысты сын ӕххуыс у сӕрмагондӕй ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уый. Полилингвалон системӕ райдыдтой къорд азы размӕ фӕлварын. 2010 азӕй фӕстӕмӕ та йӕ ӕххӕст кӕнынц закъонмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма хъӕуты дӕр. Ацы сабитӕ сты Хъӕдгӕроны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Афӕдзы рдӕг ам ахуыр кӕнынц полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Сывӕллон куыддӕр ӕрбакъахдзӕф кӕны рӕвдауӕндоны къӕсӕрӕй, афтӕ йын ӕгас цуай фӕзӕгъынц йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ахуыргӕнджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ ма суанг рӕвдауӕндоны разамынд дӕр семӕ дзурынц ӕрмӕстдӕр иронау. Ирон традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн мадӕлон ӕвзаг сӕ бындур кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ӕвзаг сӕфынӕй бахизынӕн Хъӕдгӕроны скъолайы дӕр фӕлварынц полилингвалон ахуырад, зӕгъын хъӕуы ӕнтыстджынӕй. 2011 азы мах уыдыстӕм уже ацы проекты ӕмӕ сахуыр кодтам 19 ахуыргӕнинаджы. Сты тынг зондджын, тынг зӕрдӕргъӕвд, базыдтой традицитӕ, ирон ӕвзаг тынгдӕр ноджы хуыздӕр базыдтой. Ацы аз ногӕй райстам фыццӕгӕм къласмӕ 15 ахуырдзауы ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ахуыр кӕнын ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕхи хъӕуккӕгтӕ сты ӕмӕ уыдон дӕр иронау тынг хорз амонынц сывӕллӕттӕн сӕ урочытӕ. Национ ӕвзагӕн сафӕн нӕй, уӕд историйы арф аныгъуылдзысты культурон традицитӕ. Ног фӕлтӕртӕ сӕ национ культурӕйы хӕзнатӕн зондзысты ӕрмӕст сӕ чысыл хай, иннӕтӕ та сын уыдзысты дуарӕхгӕд, иронау кӕй нӕ зонынц, уый аххосӕй. Ӕвзаг ӕмӕ культурӕ сты адӕмы ӕнгомгӕнӕг хӕзна. Уый скъоладзаутӕн ам ӕмбарын кӕнынц фыццӕгӕм къласӕй. Сывӕллӕттӕ архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Примертӕ дзы фӕкӕнӕм, ног цыдӕртӕ базонӕм, фысгӕ дзы фӕкӕнӕм. Ирон ӕвзаг дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, тынг. Полилингвалон ахуырады бындуры ӕвӕрд ис цалдӕр ӕвзаджы зонын, ома предметты иу хай лӕвӕрд цӕуы иронау, дыккаг хай уырыссагау, ӕртыккаг фӕсарӕйнагыл. Ацы къласы сывӕллӕттӕ архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Ног системӕ сын цымыдисаг у. Кӕрӕдзимӕ кӕсгӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг раздӕр ӕппындӕр чи нӕ зыдта, уый ныр уыцы хъуыддаджы ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Полилингвалон бындур ӕххӕстгонд у ӕмбӕлгӕ мидисӕй, математикӕйӕ, алфамблай ӕмӕ дуне зонынӕй, музыкӕйӕ, нывкӕнынадӕй цы ног чингуытӕ бацӕттӕ кодтой ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы, уыдоны мидисы аивӕй иу кӕнынц куыд ӕппӕтадӕмон ӕмӕ уӕрӕсейаг культурӕты сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ, афтӕ ирон историон ӕмӕ культурон цаутӕ дӕр. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзын кӕныны хъуыддаджы стыр ныфс ӕвӕрӕм ацы ахуырадон хуызӕгыл. Программӕмӕ гӕсгӕ ахуырадон процесс ӕмӕ хъомыладон процесс арӕзт у ирон ӕвзагыл. Фыццаг ӕмӕ дыккӕгӕм къласы ахуыртӕ ӕппӕт ахуыртӕ цӕуынц ирон ӕвзагыл. Уырыссаг ӕвзаг та ахуыр кӕнынц сӕрмагонд методикӕмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд методикӕ сывӕллӕтты хъомыладыл хорзырдӕм кӕй зыны, уый бӕлвырд у. Уӕдӕ хъомылгӕнджыты дӕсныдзинад дӕр гуырысхойаг нӕу. Бӕргӕ хорз уаид сабитӕ сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕрмӕст рӕвдауӕндоны нӕ, фӕлӕ ма хӕдзары дӕр куы ӕмхиц кӕниккой, уӕд. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Йӕ царды фӕзилӕнтӕ ӕнӕбары кӕмӕн ацарӕзтой полилингвалон уавӕртӕ, уыдонӕй сты Турчы цӕрӕг ирон адӕм дӕр. Ӕцӕгӕлон бӕстӕйы уӕвгӕйӕ сын бантыст се взаг бахъахъхъӕнын, се гъдау ӕмӕ сӕ туг ӕндӕр адӕмы хсӕн байсысын ма бауадзын. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сын зын у уый, уый ӕххӕст кӕнын, фӕлӕ ма Хуыцау хорз ӕмӕ сӕ фӕсивӕд фыдӕлтыккон хӕрзтыл фидар хӕцынц. Айзӕр сӕ разӕнгарддӕртӕй иу Цориты Халюк у нӕ программӕйы архайӕг. Иу чысыл ӕрмӕг нӕм ӕрбарвыста ӕмӕ уын ӕй ӕвдисӕм. Салам Ирыстон, ӕз Цориты Халюк цӕрун Анкарайы, Турци. Аци бон фӕндуй дзорун мадӕлон ӕвзагмӕ гӕсгӕ. Мах ами, ами ӕндӕр бӕсти цӕрӕн Турци. Нӕхӕдӕгунау кӕрӕдзебӕл кӕрӕдзебӕл нӕбал дзорӕн, айдта хӕдзарӕмӕ, е ба гъӕумӕ ку цӕуӕн хестӕртӕбӕл дзорӕн. Айӕ махӕн хъӕбӕр зин кӕсуй, нӕ ӕвзаг нӕ царди хурфи фесӕфуй. Турчи цӕрӕг ирӕнттӕ уотӕ гъуди кӕнуй, ами ку фесӕфа Иристони цӕрдзӕй. Махӕн уотӕ фӕндуй мин мин анзи дӕр цӕрӕнтӕ ма уоми берӕ адӕн дзорӕнтӕ. Кӕстӕртӕ хестӕртӕбӕл кӕрӕдзебӕл нӕхе ӕвзагӕл ку бадтан, бадтан, уӕд нӕ ӕвзаг федар лӕудзӕй. Уомӕ гӕсгӕ Иристони берӕ адӕн дзорӕнтӕ, кӕстӕртӕ дзорӕнтӕ, ахур кӕнӕнтӕ, ӕнӕ ӕвзагӕй цӕрун дӕр нӕбал е. Дзӕбӕх уотӕ, кӕд дӕ ирон, дӕ ӕвзаг зон. Салам. Тамам. Ӕмӕ ма райсом цы цӕудзӕн цымыдисагӕй республикӕйы, уый тыххӕй цыбырӕй. Цӕгат Кавказы зылды ӕфсӕддон тӕрхондон ӕркӕсдзӕн Аслан Яндиевы уголовон хъуыддагмӕ. Азымджын ӕй кӕнынц Цӕгат Ирыстоны 2005 ӕмӕ 2006 азты теракттӕ саразынӕй, ӕнӕзакъонӕй хӕцӕнгарз уӕй кӕнынӕй, фыдгӕнджыты къорды архайын ӕмӕ адӕймаджы амарынмӕ бахъавынӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы советӕн райсом уыдзӕн ӕмбырд. Уым равдисдзысты 2008 азы ахӕстӕтты адӕймаджы бартӕ куыд ӕххӕст кодтой, уый тыххӕй ӕхсӕнадон цӕстдарӕн къамисы доклад. Уымӕй уӕлдай ма къамисы куысты пълан ацы азмӕ дӕр фидаргонд ӕрцӕудзӕн. Фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдахуыр театрты ӕртыккаг республикон фестиваль «Амран рухсы финал» арӕзт ӕрцӕудзӕн райсом. Архайынц дзы 200 коллективы. Хуыздӕрты дзы равзардзысты ӕхсӕз номинацийы. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!